Again. Skip Candelaphy. Oh, yeah, boy. All of the young every They Saturday. want see me fall. See me Matendo radio. sabita na barki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabita na barki prosensi. They want see me fall. All of the young Matendo sabita na barki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabita na barki prosenja. Barkie Procentie, een bonus edition. De verkiezingen staan voor de deur. Je weet dat er van alles kan gebeuren in Suriname. Maar wat moet gebeuren, moet allemaal positief zijn. Alle Surinamers denken zo een beetje mee. Wat moet er gebeuren om Suriname te brengen waar het land nou eindelijk thuis hoort? Een heleboel beloften. No de. Wie zie bo actie van politicus schreefie? Meka ma concrete oso gratis. Amai concrete ma oso gi gratis. Wie zie bo actie van politicus no de schreefie? Meka ma borgi ki wa heer friar oso. Amai kon dwengi. Wie zie bo actie van politicus? Mek amang yepi spikri wan sani want a dakfi oso eleki. Amai kon spikrengi gratis. Wie zit hij van politicus atrui die weri dape mi fena trui moyo nguma yo wakago nga sobor su langengi mi amai doing amai langengi they are polite as customer service no de amorop tranga customer service refi nee draai zo no ze zijn beleefd en aardig maar ja we willen het allerbeste hebben voor ons land. Let's see what happens. We hebben hier James Kadosu die een lied heeft uitgebracht. En het lied is waarvoor? Blijf waar je bent. Leer Olu de Jongman anders kennen. Parfums zoals hij ze zelf wil. Voor de stoere man en zelfverzekerde vrouw. Olu Essence. Made in Europe. Bottled in Suriname. Kom bij Showcon. Franschepanenstraat 163. Hoek Kasaba Olloweg. Olu they want see me fall. Matendo sabita na barki prosensi. James Kadosu. Kom van man. Aibo. Cool, alles cool? Ja man. Ja man, lobby en blessure. Kom man, amadan je sarana fraga. Ja. Ja. Oh, echte sarana man. Ja man. 100%. You na you kondre you lobby. Amen. Altijd me proberen voor presenter me kondre in Alasamedo. En dat make me very happy en gelukkig. Ja. En zo van verkiezingen komt niet lobby kondre. No. Alla dingen op sarana. Ja man. Always. Me no safa, me no sap, me denk asan this now. Asan sagado pot special in me. I want trans togo modo fara da. Misalnya eigenlijk ja. Me feel me gewoon happy voor De wan sarana man. Ja man. Me yere mai taki de man lop sarana man de mai trowe dota strati de mai dota her kondre. Wispe de mango. Ishilek na lobby. Boy, look, libisma de insult toe. Soms, je probeert begrijpen wat mate, hij doet wat aan verkeerd. Ja, maar ano netjes sani. Want if you go look over libisma do ons stad, je dat ook moet uit, puur uit de natuur, laat me zo zeggen. En daar voor doe zo'n sani dan. Me althans aan op doen. En je should give me. Oké, look, soms je change en doen ook toen de even eerlijk. Maar je probeert voor corrigeren dat aan hem doen moro. Ja, dus. Solliciteer om proberen begrijpen hoe ze reageren. Libisma was hij niet volmaakt. Ja, dus. Maar dat met lobby nou een biggie woord toe. En dan zomaar met actie asanati. Want we zijn die lobby in een verwaarlozing. In een dote, in een dosananging. Dat natuurlijk, maar l'examen takito. Je hebt libisma in zo toe. Dan, alla libisma lop wansani. Let van je lop saranang. En alla libisma lop saranang zo. Onderin. Ja. Dat ben de insang. Want na you do sa sorry. Ja. Na you do oshi if you lop wansani. Ja, dat natuurlijk. James Kadosu, sumana James Kadosu. So, voor zo'n moro fara, mi wangi gado grantangin dat we bak ja tide,
Ja, vooral die gezondheid. Want dat nou op de prioriteit zijn voor Libisma. Oké, James Cardoso, mi geboren uit Marowijnen. Dus mi ma naar Marowijnen, mi pa naar Brokopondo. Mi na wa masalo sport. Ja, long atleet. Oh, je hebt een houding voor een atleet toe. Maar kan de feit dan een vraag zo? Ja, kan je van mij dan. En mino de gespierd. Komt dat zo. En milo beng. Omdat die je maar de gespierd dat je bericht dat boy kan. Maar je op halte of zo. No. Mina pas te mi kooi na action. Dan pas je zie dat. Ja, maar jij wel kijk aan een atleet. Want laatst nog mi be doen mi na a 1 meter en loop en me be doen me dat bij de 5 kilometer me be de na top 3. Ja. Dus me na wa atleet en naast behalve dat me na wa atleet me word ook automonteur. Me word ook die Sigen Roosebel. En want dit rasan sa me doe ook toe na muziek. En die dat me de ja TDD. En me maak heel grand aan je dat me de in een programma view. Barki procentie met mensen. Me lo ben. Je zegt even 1% sana. En hoor eens zo door. Ja man, me lo ben. A kondre ja ulo ben. Isabi uno babif de jamoro. Mana lobu ulo ben me map fok ching. Na mina wa enkiri wandi de ja. Solo. Ala de tra wangwa trasi. Yeshi. Na wanu wani na lop ulo ba kondre. Okay. En we mek ala muiti tak atango soan fasi ina kondre tak de not duengonu tak wabif denki trafasi tak uno man tanja moro. Amen. Amen. Dat mek iniwan san diwans ma odu fu mek saranan komoro boom. Unu dis don janso show kon media barki procent su o tameka muiti mek asma kom meka kontakentori meka converteri sa wan dugi saranan. Amen. En we stellen zero prijs like say taki. If you look in your family that you otak you na enigste wansa dat saranya ja ete so nisi kan je doen afvraagta maar samen doe ja ete jong bijvoorbeeld fa a situatie die na kondre momenteel maar mi want je dat kono la so hoop doet leven ja man maar te taki je takle kon bribi wang je na bribisma look mo de even eerlijk mi de christelijk opgevoed maar isabi inalibi te komoro bigi etek you e pasi en menshida gado famine taken gado wotu eleri dat bed en werk en temi do dati menshida gado yere mi begi werkelijk I just if mi be mango moro cross beef gado mi bo do dati ja man man nanga begi kan go moro cross beef ja man famine taken dus mi wan kon so close van mijn daden dat dat ik kan begrijpen aan mijn moeder. Ja. Omdat, ga doen nou maar zo mananga zo doen. En is asan dat nou asan zij horen afstand. Ja. Ja. Maar is afstand na de moro suit sani na libija na de sondu sani na lek de sandi de mansang struggle na fatu. Ja. Dan walo sweet sana maishina de moro sweet sani na mano mahnya of no mahgo fasi. Tama yare takama mgotab di anewani de sansa mamnyang fuma broko fatu na de sansa mano lobby na so ade uktanga bribilibi. Ja, dat not true. Ai. Maar awo tu srefe eleru dat we know de volmaak dus kono famim taken ko lip ala sangigado. Ja, want in Srevi tegen je dat we know de volmaak dus ati jullie voorba. Daarom imade open en eerlijk naar gado. Ja. Atak wat aan toe, maar wat tof sano. Atak wees heilig, want ik ben heilig. Check. Agado no musa begi, maar mi versta. Maar je begi gisar aan kodre. Boy, sang. Boy, solisi ons maneshi a famim taken. Solicits maneshi a inset sayu a bijdrage sa je leven. Net nog die manga you ebe taki voor zo in een programma. Dan luku kit exporter, minister, VP, president. We zien de man dat in een picture ala dito. Maar fafu wan school toe bijvoorbeeld. Fafu wan brandweer. Fafu wan masan put doti, a doti sa minanga ya oso doti toch.
zou pot se passie tak amam kore me op fafa mandat vooral wat massa moest de een doti op sami nanga yo sanilek afval if bijvoorbeeld adoti dat nodig op in dagen in weken in maanden zou op sananga kondire dus ano de man wasa ede in a picture kan betekenen was sangi sanana lek say takimina wa man boy me begi sanana furu ere ja me begi sanana furu maar omdat smanie chimite me begi da je shilek mine begi maar wam de sani plika shi dat le mi tek mi se filek voorbeeld tak me moeite gesana da ka shena atui de poko sami singi tapa bankstel Sa ko begin fosi na eerste poko sana a eerste a eerste poko bede boss ageng letterlijk en figuurlijk gado dat tak dat au boss ageng fa ou de politiek en tego luku ala sansa me singe dape dan gado tijdens gado ki ma poko singe da gado wasku me tak me no ma kobere kwa wat in a poko en me no besa eigenlijk zij de mek mino be ma kobere ke sana betekenis fu award brum tijari da baka di mi rali sa poko ome ma de verder bijna jari da zelf wa masa be de ina klem na amadat na este masa gimi afvertaling amasa de mai kalende eskisele gestot da mi wadi mi na ma miti dan mi aksama dat isap so wan poku idi na poku dat kere amatak ayo kalo mi sabe dan te amatak bo mi wan aksi wan sani tijdens me singa poku mi no be ma khobrek so wan wot sana bati kanes fin budum tijari amatak na begraafplaats mi skreki da ma gima bati kanes amara na estamang sa gima bati kanes fu award da so mi go onderzoek modo fara da ete tous ma tigi mi asem sanda te kota te de bi sekanga wansani drisma bo feste ke tak na dati en tanga no last no mi be gwa presi mi le kwansma so wansan asem boti kene sa gimi baka ma brom ci jari ano bloementuin no so na ber pe brom ci kande no dus letterlijk en figuurlijk vertaal belpe bromci temiluku den de disi diwe libi me shitak dines mai karde serefi betak bromci jari sranan if bromci jari na belpe na fai takeso okay takeso ma temiluku fa in a bromci jari lek fa in politiek yere fa de mai kar award to disi so boom verschillende rassen bij elkaar differenti grupo fusma dat mi yere fa de discoden serefi fa de kozen serefi fu politiek ede da bijna je mek mi wan bribi tak a betekenis fu award to dati ana wan bum betekenis want if na wan tru brom ci jari pe na moy no mosan moy so dene discoden serefi e kozen serefi online so ana moy yere brib mi dat ada ina very awans madina wan partij in a partij das dong alla de rassen dati alla den grupo dati de bevolkingsgroepen de maar ai kosmasma fu atra bevolkingsgroep die de in een partij tussen boom adenki ai kosmasma fu een hertra politieke partij maar let un endren no so wasma fu adat de so blaka mai kos hondistani kos blaka man maar idino partij pe alla malade maar da fadesma in a partij dat zelf efiri asana takruere ana wansan sai hinder mi omdat ze lezen soms maar zo af we denken dat udino partij sa mekif wang grupo nomo maar ata very partij dat kandidaat tak de nationaal of weet ik veel umluku aan faseren maar a desco over en weer voor black go met understanding go met black asan hinderlijk aan nemen kan kondre street moro isito en daarom gado no make me gebruik award to dat in apoku itaken so mooi to en fu se de men de ma e gebruik award dat na budum ci jari lek say taki en geluk lek te luku na wa pate sa ala bevolkingsgroep to dat de ma tak na budum ci jari to wel de ma e modul dat ude dus a politiek partij van mande multicultureel dat amai bodul maar dan ja wat ken zo eigenlijk a wat doen tijari mi bo radema afu no gebruiken
Mi word dat dema af. Omdat eerlijk gezegd, en mi contact a betekenis, pas die me Singapore en die gado raakt me af voor no singing. Dan pas mi contact a betekenis sa ai beteken. Ja, en dan eerst poko dat na Boss Again. Boss Again. Boss Again. Dit op YouTube. Dit op YouTube. En a poko dat mi singe tak. First mi singa poko dat gado be wen so mi wan sang basa DB se kepsa. Da MPS bek moto uit a coalitie. Da baka dati sumak moto las PL. PL moto uit a coalitie. Gado tak 25 mei 2025. Afolok aigi afolok a okasi go bossing en if afolok no ma bossing da inschrijf e bossing. Dus school te ko ai luku so opsa. En a tweede poko di chakono? Dat na tapa bankstel. A poko dis baka di wan collega mi beyera eerste poko of mi. Dan attack dat make so wan poko. Tak once ma da passe kon. Fuko reta kondre. Da de atigi mi asan dat. Da mi going gebed mi tagado mi wan mi so wan poko. Maar mi no besa famim start. Dan hoe was aan tegen me dat check zo'n programma, een programma simpel, dat pa bankstel. En dan is dat lekwan artiest, lekwan singeman, je probeert de creatief, je probeert voor awis fasande, te fasen, je imsele wan kunstenaar, alla soort vorm je zoekt geen. En dat uiteindelijk naar disco uit de bus. En mi wan de gado dankbaar. Maar sana een bankstel in Apoko, sana een bankstel, sa ikar bankstel. Eigenlijk Apoko ne na leider tapa bankstel, maar isap libis ma solutie wan bepaalde woord e langa giyo dat we korten af. Oh, dus ibo karen leider tapa bankstel. Ja. Maar nou ipora iliba leider. Eigenlijk ano mi pure. Dus automatisch a collect power ni kom take so. Oh, dus you know a leider sa saranan kondre muskisi of okisi. Ja. Maar ook ons don tapa bankstel. No, Luko, misschien je dat ook tot time wil tel. Want gado give me one boss kopu ma anote give me attention outdoing. Dus alles anina ko horip je patiëntie. Ja, ko horip je patiëntie. Ko putak na no yara na hopo yara mana gado abalasta wo. Ja, amen. Isabi? Ja, amen. Want wamen van nodo yara wapon leider van nodo san lobby a kondre. Amen. Amane de kif ko gudu. Amen. If fight de jay na libi if him gudu ikadu say wani yo gudu. Amen. Ma isabi to ma if ilibi eerlijk je roko lek fa ala transma musu roko ala ma abe verantwoord in alibi saim abi o abi ja want je roko en gado bless de natap sa je doen. Amen. En dat misschien je ook te misschien dat wanneer wan leider jabi lobby en passie in hart en ziel gisana en anasi wanneer wan leider die kan meke ulibi ai ni lobby peace vrede en harmonie. A lobby peace en vrede na wasansang gado be so mi ina eerste poko sami be singi a poko Boss Again da a so mi dat abe give me one drink pe lek mi detap wan podium en mi roep alla bevolkingsgroep kontak u kom me ku forum eenheid en toen ko actreef mi et mi max na po even ko affaire sa ishi peace and love ka peace ja ka lobby ja fustam machine. Ja man. Saranan kondre yara na no doen yara ala fasi. Ma alas ma evitans dona also ja waste elasi in motogo stem. Isabi gisuma you wan stem na you bepaal dati ma you go stem. Amen. Stem na you ede stem na you verstang. Amen. Ja man. No ala fasi ook to a tweede poko disi. Tap a bankstel, fa kara poko, ook tap poko dat de online, dat op YouTube. Ja, de online, ja. Dus alas ma die wani kan go luka poko, arka poko. Ja, ik kan go arken, de matak in one year. You see if you moest wan shi. Dus bij deze mi wan roep, alas ranama op,
Fugo aka poku tap YouTube. For ala eerst want. Eigenlijk ala tu poku op one link. En mi luku mi wek a kiezen or voor gewoon voor kiezen van mijn takken is op no ala sani na hype. If you go to social media, if one sani kon ano kon no hype forums, mani up tengeng. Ja, de nee looking. Mi musu mi srevi dat no. This now a comeback for me and mi oproberi for do this ranang. Baka dat idang me tek mi AGW. En mi bredi dat mi horen vol. Ja, mi bredi dat mi horen vol want ano be makkelijk. Mi be ka kiezen or voor gewoon te voeren. Tja, poku konsang die no hype voor de mami tak no. Modo dis ranang. Dus in alibi no actie use revisans ranang ka betiken giyo. Luku say ka betiken giya kondene na leksami taki. Wan skoutu, wan soldati, wan brandweerman zelf wan say puru doti na si strati. Demandat energie, demandat ek in a picture. Vooral wanneer zij voor doti si strati. Maar mij liever wan bijdrage ook te ter opbouw voor Suriname. Ja, want if a man ook voor doti siki eko in a kondre. Ja. Sike panya. Ja. Ja. Nou, begin je Suriname takili free bijdrage. Ja toch. Dwengi a kondre. En dan alle den people know you artiesten na James kan dus ook te karen zo. Ja, dus if des maar youth creation eigenlijk mi bede youth creation, boti man. Na mi be singa poku bo kwa dansia. Ja. En mi be kon stop om dat aan a poku pe no be please mi more om de mi de even eerlijk en 30 jaar lang mi stop. Maar wasanti mi tak impaka music op baka. En na eerste sans abe tergal mi pakken op baka na a situatie van a kondre e draai. En if you look a bijdrage sa artist kan leveren in a opbouw voor a kondre, dat in checking no de va verkiezing, na verkiezing periode. Alla partij e proberen voor link een bepaalde, voor link de schrijven naar een bepaalde artiest. Dus zo ook toe, om a decati toe voor tak enorm, me de gewoon neutraal. Ja, dus van dat nu want taki. You no tek no asi, you were maar neutraal. Nee. Luko gewa poko ma ook toen bijna nou een biggie risico if igo sor kleur. Itak no na dismissani. Akan de boom. Maar naaf de boe ook toe. Ja, dat tijde neutraal. Ikai moksi, ikai go ala say luko de man kari fugo play poku te de man baduang wa propaganda de man bahoro wa masa meeting na wan trasani. Ja. Maar fi me kon poku gi apartheid srefi of igo tuwan san ga apartheid. Ja. Minotak ano boom, ja. Maar na wan risico wel. Isabi toch? Maar da alas mas sabi batak oye denki so da kande di ook mo po kontak wasan wan di da de mo tak no. Uno arke morera want usabi batak na dape ade des autak wasan ina voordeel voor dape. Dus ay go na nga sot say iteki maar you tak na neutral iteki. Ja, mi de gewoon neutral exami taki. Mi lugen gewoon Een partij na Suriname, ja, en mi lugen gewoon zo min afleng misrefi na een bepaalde politiek partij fos, mi kan leven een bijdrage gimi kondre. Ja, sowieso politiek uno moes van mijn taking. Nu bijvoorbeeld, nu stemmen na de aanstaande zondag, moes go stem. Dat je op trama zei dat de man go stem, de man bomoei na politiek. Maar te luku scoren. Te luku gezondheid zorg, dat ra. Te luku brandweerskoutu, zodat die samuscha orde kon ina sani of wan sani bijvoorbeeld. Want dat ra samus genesikisma. Dan je ziet dan na politiek, ja, dus dat ko in place. Sowieso uno de tevreden nanga akin sang wat ik de maar realiseer tanganu, het kon beter. Maar lefa astem dodo so, abobuf alaman go proteste giwan party. Anima uitsuma iwan poten. Uiteindelijk na de matak meerderheid bepaald. Usashi sanko uit de bus. Ja. Ja. No. Wisdom. Words of wisdom. Ja, man. Ja, no itak boom.
Je tamet poku? Ja, dus mota me poku. Nou, manier sami feni uitvoer kan communiceren naar Sranaman en naar buitenwereld. Ja, dus mota me poku. Poku na wasani sang kancha resko in wasma. So lisi kane yu edespang. Je adki wan poku ai cha yu go tap wan tra denki kom taken so. Ja. En waba prisiri fanodu en tewe takabra prisiri dan no atra sani poku no ma onbreak. Ja, ano ma onbreak. Ja. Trangaro komang atleet poku uloba sani. Ote uloba ka? Oi. Eerlijk gezegd, me bouw no de, omdat misschien dat taski no man nanga takken, a sport komt asani. Atletiek. Ja, ano man nanga aski no man nanga atletiek moro dus. Maar ha moeilijk gimif tapu. Maar 25 november 2025 moet doen mijn uiterste best voor kan de moet organiseren een wedstrijd, moet doen mijn uiterste best voor kan die en dan dat ook bepaalt of mogen door of niet. Ja, maar zeker deze maar chemie. Dan look of me ade dat vooral van sarana o tap bigiari en dan me want doen een speciaal gimme kondere. 50 jaar. Ja. 25 jaar is er een kondre. Lang leven de republiek. Maar in wat atletiek vereniging is dit? Nee, in die... Individuele? Ja, individuele. Ja. Omdat we gaan smeren komen, no man... Het moeilijk is me voor sluit me aan een vereniging. Omdat de man dat ook een bepaalde... De man dat op de schema sa de man... En make you go sporten of go train, kom tak en zo. En... Omdat dat anomie ook eigenlijk. Als sport na samen doen in mijn vrije tijd. Dan mijn tak niet, dan moet doen gewoon individueel. Ja. Positief. Ja. No, ala fasi lobby. Krakti na alasan die doen. En want er lees zo lang een poco de baka, maar ook tomorrow san de fu verteri. A lobby die loopt er nang mek barki procent suis atankong. Udoro opogiu. En tahora lobby giu kondre. Ja, maar Yusufi, mi wan giu grand tangi ook te voor gelegenheid is. En mi loba programma view vooral te meer abba as you in say I make me crazy mo te take el. Ja man. En ja, wan big idee de da passi e kon. Ja. Hamim take. Ko luku sa ko uit de bus. Ja, ko luku sa ko uit de bus en zonder fetti, zonder jugu, zonder trobi. Ja, zonder de sandati. Ja, omdat uiteindelijk, hoe je het keert of draait, baka adi dat ook toe. In zo leuk, wabi brasa makandra en vooral de uitspraak zou doen tegen elkaar. Tak, oké, nee, hoe je het keert of draait, we gaan gewoon samen verder, want uiteindelijk, we doen samen. Milo bakondere, vooral te meshi de verschillende bevolkingsgroepen zo. Milo bewan, bepaalde kondere. Je suku, want trafolo kan een flashlight, kom taken zo. Ja man, ai. No, Milo ben. Blessie, James Kadosu. Hij heeft uitgebracht Bossa Gang en die poko die heet Tapabangstel. Check ze op YouTube en ga even een like geven, subscribe. En geef natuurlijk wel je mening. En geef hem vooral een big up om door te gaan ermee. Een extra edition van Barki Procent Su naar Olu. Heel speciaal voor jou. Ja toch? Blijf kijken, blijf waar je bent. De updates komen eraan. Subscribe to the channel voor het geval je het nog niet gedaan hebt. Like en follow. En go and tell it on the mountain. Dat Suriname de verkiezingen organiseert op 25 mei. En ieder die mag stemmen zal gaan naar de stembus. Ja toch? Goed. Dag.
Skep Candelaphy. Boy, boy. Olu the Young. Every They Saturday. want see me fall. CMA Matendo Radio. sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosensi. They want see me fall. Olu the Young. Matendo sabi kakabar ki prosensi. Olu they want see me fall. Matendo sabi kakabar ki prosenja.